Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕфсӕддон ӕхсар ӕмӕ кады символ нӕ республикӕ дӕр хайад исы акци «Мысӕн арты». Сӕ хъӕбатырдзинад нӕ ферох уыдзӕнис ӕнустӕм Дзауы поселочы хӕрзарӕзт цӕуы егъау мемориалон комплекс. Равдыстой ирон аивады бӕрзонд ӕмвӕзад. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль Сӕрмӕтӕн уыд хорз ӕнтыст Сочӕйы уагъдцӕуӕг форумы. Хъайтарты нӕмттӕ ма рох кӕнын, стӕй нӕ иумиаг истори бахъахъхъӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ дӕр Мӕскуыйӕ ӕрхӕццӕ мысӕн арт. Абон официалон церемонийы фӕстӕ мысӕн арт байуӕрст ӕрцыд Цхинвалы ӕмӕ республикӕйы районты администрацитыл. Афтӕ ма мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ӕнусон артыл дидинтӕ сӕвӕрыны церемони дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Адӕмон фронт кӕй сорганизаци кодта, уӕд сӕ дӕсӕм юбилейон патриотон акци хъуыдыкӕнынады арт ӕрхӕццӕ Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Фӕндзӕм май Мӕскуыйы Кремлы раз Александриаг цӕхӕрадоны судзгӕ арт хаст ӕрцыд мингай километрты сӕрты, цӕмӕй ӕхсӕзӕм майы хӕстоны ӕхсары символыл сымбӕлой Цхинвалы дӕр. Ӕнӕзонгӕ салдаты ингӕнӕй сӕрмагонд лампӕты ист ӕнусон арты хӕйттӕ ӕрцыдысты, уыдон кӕрӕдзийыл бӕттынц уӕлахиздзау фӕлтӕрты ӕмӕ ныры дуджы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты. Ацы аз акци зӕгъӕн ис ӕмӕ уагъд цӕуы ӕппӕт дунейы дӕр. Йӕ маршрут рацыд Уӕрӕсе 71 регионы ӕмӕ 14 фӕсарӕйнаг бӕстӕтыл. Уый дзурӕг у нӕ иумиаг историон хъуыдыкӕнынады ӕмӕ фӕлтӕрты хсӕн бастдзинадыл. Ӕз стыр райгонд дӕн Хуссар Ирыстонмӕ ацы арт фӕхӕццӕ кӕныны бар мын лӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уымӕй сӕрыстырӕй банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон уацхӕссӕг Павел Кукушкин. Этот огонь доставляется в разные города, регионы России и не только. И вот в частности в Южную Осетию я привез этот огонь. Мне выпала огромная честь, я этому очень горд. И очень отрадно видеть, как тут встречают вот эту частицу памяти, частицу вечного огня и с каким уважением относятся в Южной Осетии к памяти подвига предков. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы ирӕттӕ цыхцар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдыстой, уый ахсджиаг бӕлвырдгӕнӕн у нӕ адӕмты иудзинадӕн, банысан кодта уый. Ныр дӕр та Хуссар Ирыстоны ӕвзонг фӕлтӕр куыд сӕ фыдӕлтӕ, афтӕ Стыр Уӕрӕсейы ӕндӕр адӕмты минӕвӕрттимӕ иумӕ уӕск-уӕск тох кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы, банысан кодта Павел Кукушкин. Во-первых, сейчас в составе добровольческого корпуса воюет огромное количество представителей Южной и Северной Осетии. И во времена Великой Отечественной войны мы знаем, что самое большое количество героев Советского Союза на душу населения было именно из Осетии. Это тоже очень такой яркий факт, который говорит о том, что мы единый народ, и нас не разъединить ничем. Поэтому меня распирает чувство гордости от того, что я приехал именно сюда, в Южную Осетию. Хъуыдыкӕнынад арт раттыны цытджын церемонийы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хъуыддӕгты рӕстӕгмӕ ӕууӕнкджын Денис Федоров загъта, зӕгъгӕ, уый у нӕ ӕфсымӕрдзинады ӕмӕ иудзинады фидар символ. Это уже не первый год, когда к этой акции присоединяется братская Южная Осетия. Это еще и символ нашего нерушимого братства, нашего единства, когда сегодня бойцы из Южной Осетии вместе со своими русскими братьями плечом к плечу борются с фашизмом на Украине. Большое спасибо всем, кто организовал, кто внес вклад в сегодняшний важный праздник. Спасибо. Интернационалон бригадӕ Пятнашка-йы размӕ бырсӕг къорд Сӕрмӕты командир Наниты Владимир банысан кодта хъӕбатырдзинады фӕдыл хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у, уый. Мы должны, сколько бы веков это не проходило, помнить и продолжать нести эту память и до наших сынов, до наших внуков и до нашего следующего поколения. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ акци рагӕй кӕй ахызт йӕ арӕнтӕй Россотрудничествойы ӕххуысӕй арт фӕхӕццӕ уыдзӕн дӕсгай бӕстӕтӕм. Дай Бог, чтобы Южная Осетия никогда не забывала о подвиге своих бойцов и о нашей общей победе в Великой Отечественной войне. Мы благодарим и Народный фронт, который уже в десятый год осуществляет эту важную акцию и передает частичку тем, кто помнит. Официалон хайы фӕстӕ хъуыдыкӕнынады арт байуӕрст ӕрцыд республикӕйы районтӕ ӕмӕ Цхинвалы горӕты администрацитыл. Мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ӕнусон артыл дидинтӕ сӕвӕрыны церемони дӕр. Акцийы хайадисджытӕ сӕхӕдӕг бабӕрӕг кодтой фӕсчъылдымы кусджыты хӕдзӕрттӕ дӕр. Фӕсчъылдымы ветеран Хъуылымбегты Асиаты чызг тынг бацин кодта уазджыты ӕрбацыдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, мад кӕд йӕхи взӕр хаты, уӕддӕр уымӕ нӕ гӕсгӕ бинонтӕн тынг ӕхсызгон у Стыр Уӕлахизы боны размӕ сӕм ахӕм хъусдард здӕхт кӕй ӕрцыд, уый. Я хотел просто передать от Народного фронта вот небольшие подарки, приуроченные к 9 мая, как труженикам тыла, которые тоже на самом деле огромный вклад внесли в победу. Но здесь важно именно дань уважения отдать вашей маме, которая пережила это все и не только пережила, еще и помогала, перенесла очень многие лишения и страдания. Адӕмон фронт ӕмӕ Россотрудничество минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой Хъуылымбегты Зауыры ӕмӕ Бабаты Лидияйы. Уыдон уазджытыл сӕмбӕлдысты рӕдауӕй. Мы ваши внуки, которые живем благодаря тому, что и вы сделали тогда для фронта. Поэтому вам огромное спасибо. Спасибо, ребята, вам всем здоровья, чтобы вас никогда не видели, эту войну. Уӕлахизы боны цытӕн лӕвар бахастой Дзабиты Василийы хӕдзармӕ дӕр. 98-аздзыд Василий Савелийы фырт хӕларзӕрдӕ сӕмбӕлд уазджытыл ӕмӕ ӕрдзырдта йӕ мысинӕгты фӕдыл. Я хочу вам подарить маленький такой небольшой подарок в дань уважения к тому, что вы не просто выжили в тех условиях во время войны, но вы еще помогали фронту очень сильно. И на самом деле это героизм. Поэтому разрешите мне вас обнять, поздравить вас еще раз. Большое вам спасибо. С праздником и Я пожелать хочу здоровья. Фӕсчъылдымы кусджытӕ иумиаг уӕлахизмӕ цы хайбавӕрд бахастой, уымӕн саргъгӕнӕн нӕдӕр ис. Ӕмӕ цалынмӕ мах хъуыды кӕнӕм ацы хъуыддаг, уӕдмӕ историйы ацы фарс рох нӕу. Уӕдмӕ нӕ ахуысдзӕн ӕнусон арт дӕр. Мах бузныг стӕм фронты хаххы фӕстӕ уӕлахиз чи ввахс кодта, уыдонӕй алкӕмӕй дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Бузныг стӕм, сӕрибар нын чи ӕрхаста, уыдонӕй ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинад нӕ ферох уыдзӕнис ӕнустӕм. Уымӕ гӕсгӕ сӕ номыл сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты арӕзт ӕмӕ реставраци цӕуынц цыртытӕ. Дзауы районы ацы куыстытӕ фӕуыдзысты Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы бынат зӕрдыл лӕууын кӕндзӕн советтон адӕмы удуӕлдай тох ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Дзауы поселочы цалцӕггонд цӕуы уникалон цырт. Асин 1480 къӕпхӕнимӕ. Растдӕр уал боны ахаста Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст. Ам ӕндидзын кӕнынц Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты фӕдыл арӕзт ӕрцӕуӕг иууыл егъаудӕр цыртытӕй сӕ иуы. Советон дуджы ацы бынаты уӕвынад кодта Уӕлахизы парк бандӕттимӕ ӕмӕ аллеяимӕ, цыран алы аз дӕр кад кодтой хъайтартӕн. Фӕлӕ мифӕрацадӕн ӕцфыццӕгӕм азы стыр зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы ацы бынат тынг бахъыгдард. Ныр президентон грантты ӕмӕ хӕрзаудӕн акцийы фӕлтӕрты хъуыдыкӕнынады ӕххуысӕй ам ӕрывнӕлдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Ран раздӕр уыди памятник, открытие та йын уыди 85 годы. Ӕмӕ фӕлӕ зӕхх куы нынкъуысти, уӕд ныппырх и. Ӕмӕ джы уый фӕстӕ ничуал уыди, схъӕди, мусор дӕр джы калдтой, ну ничуал джы уыди. Памятник ӕм уӕлӕ йӕ бын ссыди йеддӕмӕ памятник йӕхуыдтӕг рахаудта мӕ ныцъцъӕли. Зӕххӕнкъуысты размӕ ам цы цырт уыд, уый уыд салдаты хуызы, кӕцы тохы быдырӕй йӕ къухтыл рахаста фӕцӕфӕвӕджы. Ныр арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕндӕр хуызы. Сӕ зӕрдӕ ис цырты алыварс территорийы дӕр хӕрзарӕзт скӕнын ӕмӕ Уӕлахизы парк сӕндидзын кӕнын. Ӕвзӕр боныгъӕды фӕстиуӕгӕн куыстытӕ райдыдтой ӕмгъуыдӕй чысыл фӕстӕдӕр. Дзауы районы ацы аз зымӕг уыд даргъ, ӕруарыд дзы бирӕ мит. Алаздӕр араздзыстӕм. Ацы аз дӕр нын открытие нын джени ацы аз, фӕлӕ монӕм фидӕнмӕ иннӕ цыдӕр фӕнды, мӕ ма ноджы цыдӕр саразӕм. Площадка нын джени фӕстийӕ бандӕттӕ сывӕрдзыстӕм. Мӕ фӕнды нӕ хгӕддӕр койта дойт ноджы хуыздӕр, цӕмӕй джы фос дӕр ма сӕуой. Кусинӕгтӕ джы бирӕ уыджи нӕ иу азы дӕр, дыууӕ азы дӕр, алы аз дӕр джы хъуамӕ дӕр кусой. Дзауы районы Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисджыты номыл арӕзт ӕрцыд 19 цырты, уыдон се ппӕт дӕр цалцӕггонд ӕрцӕудзысты фарастӕм маймӕ. Гуфтайы, ну, уыди просто уый фӕхуыздӕр кодтам, Гуфтайджы уыди, Рукъаджы, Дуанелы, мӕ стыр памятник нын у. Уымӕй дарддӕр Къуыдаргомы, Къуайсайджы, Елхъантыджы, Теделетыджы, уже фӕуыдзысты 9 маймӕ. Ӕввахс рӕстӕджы сцалцӕггонд цырты территорийы суыдзӕн республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ кӕм ӕмбырд кӕной, ахӕм бынат, кӕцы нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕндзӕн советон адӕмы стыр хъӕбатырдзинад. Ческъоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Хӕстон кады ӕмӕ ӕхсары символ. Патриотикон акци «Георгиевская ленточка» хайад исынц Цхинвалы районы цӕрджытӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Уӕлахизы бонмӕ районы уагъд цӕудзысты ӕндӕр бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ дӕр. Нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинадӕн скад кӕныны нысанӕн абоны акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Стыр Уӕлахизыл 81 азы сыххӕсты размӕ Цхинвалы район дӕр ӕрбай ӕппӕтадӕмон патриотон акци «Георгиевская ленточка»-мӕ. Ацы бонты районы администрацийы кусджытӕ цӕрджытыл уарынц хӕстон кад ӕмӕ ӕхсары символ. Ацы мадзал у ӕввахс бонты ӕппӕт районы уагъд цы цытджын мадзӕлттӕ ӕрцӕудзысты, уыдонӕй сӕ фыццаг. Куыд нӕ республикӕ, афтӕ мах дӕр Цхинвалский район дӕр нӕм цӕуы мадзӕлттӕ хъуамӕ уадзӕм, памятниктӕ сарӕзтам, уыдонӕн хъуамӕ открытийтӕ сараздзысты, хъӕуты мидӕг ауадздзысты, нӕ бессмертный полк кӕй хонӕм, уый Громы, Пихъары, горӕты, Рустау, Зар, Садихъары, Менисхетӕ, Гурава, афтӕ бирӕ хъӕуты мидӕг ауадздзысты бессмертный полк дӕр. Сывӕллӕттӕ радзурдзысты ӕмдзӕвгӕтӕ хӕстон темӕйыл. Сау ӕмӕ бурбын сых лентатӕ систы хъуыдыкӕнынады ӕмӕ фӕлтӕрты хсӕн бастдзинады символ. Майы бӕрӕгбонты ӕнӕадихгӕнгӕ хай чи ссис, уыцы акцийы активон хайад исынц районы администрацийы кусджытӕ. Уыдонӕн Георгиевская лента ӕрмӕст атрибут нӕ, фӕлӕ ма фыдӕлты хъӕбатырдзинадӕн стыр кад кӕныны фӕрӕз дӕр. Сегодня во всей стране проводятся акции «Георгиевская лента». Все мы знаем, что это такое. Это память о наших предках, о наших отцах, которые, не щадя жизни, отдавали свою жизнь во имя победы. И сегодня вся страна, в том числе и Южная Осетия, справляет данную дату. Георгиевская ленточка у сабырад нын чи рхаста, уыцы хъайтарты фӕдыл иумӕйаг хъуыдыкӕнынады символ. Ӕхсызгонӕй банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ азӕй-азмӕ уынгтӕм кӕй хизынц фылдӕр адӕм сӕ риуыл ацы хъӕбатырдзинады нысан афтӕмӕй. Уӕлахизы фӕдыл хъуыдыкӕнынад хъахъхъӕд цӕуы аудгӕ, ӕмӕ адӕмы нӕ иумӕйаг историйы алыварс ӕрбаиу кӕнгӕ лӕвӕрд цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕртӕм. Районы администрацийы кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, мадзӕлттӕн се ппӕты нысан дӕр у, цӕмӕй саразой афтӕ ӕмӕ лозунг «Ничи ферох, ницы ферох» йемыдзаг уа ӕцӕг тӕлмӕнтӕй ӕмӕ хъӕбатыртӕй уӕлахиздзаутӕй стыр бузныджы ӕнкъарӕнтӕй. Хуриты Дарья Куыдзеты Азӕмӕт Ӕрсойты Заремӕ, информацион рагъд абон. Президент Гаглойты Алан мӕсӕлӕйы тел арвыста Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновмӕ. Джанкойы террористон акт кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Телы дзырдӕуы, стыр рыстзӕрдӕйӕ сӕмбӕлдтӕн ацы ӕвирхъау цауыл, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн фӕмард ӕмӕ фӕцӕф сты адӕм. Карзӕй дӕн киеваг режимы террористон акты ныхмӕ, кӕцытӕ ӕппӕрццагӕй ӕндавынц сабыр цӕрӕг адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл. Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ мӕхи номӕй мӕсӕлӕй зӕгъын фӕмардуӕвджыты бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Ацы тӕссаг цауы фӕстиуӕгӕн чи фӕцӕф, уыдонӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Равдыстой национ аивады бӕрзонд ӕмвӕзад. Хореографион ансамбль «Сӕрмӕты» ӕвзонг артисттӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой уӕрӕсейаг сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Уыдон та радон хатт ӕвдисӕн уыдысты ирон кафты рӕсугъддзинадӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы ӕнтыст ансамблӕн ратдзӕн ног фадӕттӕ егъау конкурсты ӕмӕ фестивальты хайад исынӕн. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Сӕрмӕт» стыр ӕнтыстимӕ ӕрыздӕхт Сочийы уагъдцӕуӕг кафты ӕхсӕнадӕмон форумӕй. Коллектив ӕрмӕст республикӕйы аккагӕй нӕ равдыста, фӕлӕ ма уыцы иу рӕстӕджы бацахста цалдӕр призон бынаты дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн бабӕлвырд кодта ирон хореографион скъолайы бӕрзонд ӕмвӕзад. Жюрийы уӕнгты размӕ ӕвзонг артисттӕ рахастой цыппар кафты ӕмӕ сӕ ӕртӕйӕн скодтой иуыл стырдӕр аргъ. Коллектив бацахста фыццаг бынат ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны диплом ирон адӕмон кафт «Симды» тыххӕй. Мы были нацелены на Гран-при, но опять-таки я повторюсь то, что мы взяли первое место по Симду, это дорогого стоит. В дальнейшем мы будем развиваться, в дальнейшем мы будем усиливать все. Стыр ӕнтыст ма сын уыд авайраг ӕмӕ чызджыты кафттӕ сӕххӕст кӕныны фӕстиуӕгӕн дӕр. Дыууӕ кафт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны дипломӕй. Сценӕмӕкӕсджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрмӕст кафджыты арӕхстдзинад нӕ, фӕлӕ ма сӕ уӕлӕдарӕс дӕр, кӕцытӕ дзурӕг сты кавказаг удыгъӕдыл. Сочимӕ ацыд стыр делегаци, кӕцыйы сконды уыд 54 сывӕллоны. Сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой тынг аккагӕй. Ӕз ӕцӕгӕйдӕр сӕрыстыр дӕн мӕ ахуыргӕнинӕгтӕй уыдон ӕппӕт сӕ арӕхстдзинад равдыстой сценӕйыл ӕмӕ сӕ къухты бафтыд стыр ӕнтыст, банысан кодта Тедеты Ацӕмӕз. Я очень доволен детьми, они большие молодцы, я горд нашими детьми. Отдельно я хотел бы сказать слова благодарности всем тем, кто нам помог. Однозначно в первую очередь идут родители. Спасибо вам огромное. Без вас эта поездка бы не состоялась. Я хочу сказать огромное спасибо Остелекому. Краснодары краймӕ ацӕуын серьезон фӕлварӕн ссис стыр командӕйӕн. Ансамблы 54 хъомылгӕнинаджы сценӕйыл равдыстой мӕйгӕйтты репетициты рӕстӕджы цы сахуыр кодтой, уый. Горӕт Сочийы ансамбль фыццаг хатт нӕ уыд. Фӕлӕ ацы поездкӕйы ӕз уыдтӕн фыццаг хатт ӕмӕ дзы тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, тынг хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтимӕ ссыдыстӕм. Ӕмӕ стӕргомдзинад нын нӕ зӕрдӕты бавӕрдта Дагомыс. Сценӕ уыдис тынг гыццыл, фӕлӕ дӕр тынг хорз акафыдыстӕм, алы кафт дӕр куыд сси нӕ бон, афтӕ акафыдыстӕм. Симдӕйы фыццаг бынат ӕрхастам. Фыццаг хатт нӕ ссыдтӕн поездкӕмӕ, уже бирӕ хаттыдтӕн. Алы поездкӕйӕ дӕр баззайын байдайы тынг хъарм ӕнкъарындзинӕдтӕ. Ӕмӕ мын амӕй дӕр тынг бирӕ хорз эмоциятӕ баззадис. Эта поездка оставила мне очень теплые воспоминания, я думаю, для всех. Я хочу поблагодарить нашего художественного руководителя Тедеты Ацамаза Сослановича за предоставленную возможность, за работу, которую мы проделали вместе. Я надеюсь, что такие поездки будут как можно чаще. Уыдон ӕрмӕст сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ ма зонгӕ кодтой Сочийы фенддаг бынӕтты рӕсугъддзинӕдтимӕ ӕмӕ ӕндӕр регионтӕй ӕвзонг кафджытимӕ дӕр. Хорзӕттӕ дысты уыдон дӕр, фӕлӕ цин куы федтой, афтӕ хорзӕх ӕвдыстам ӕмӕ сӕ къухыл сладыстон мӕн нофтӕм загъд кодтой. Фӕстӕ ма наллӕн кодтой жюри уӕнгтӕм. Ма мӕнӕн загътой, куыд хорзӕх ӕвдыстам. Ошо фыццаг бынӕттӕ иуылдӕр сты нӕ къухдариуӕггӕнӕджы фӕрсы фыццаджы дӕр. Мӕн мӕ фӕнды стыр бузныгӕн зӕгъын, мемӕ афтӕ хорз кӕй кусы. Алы бон дӕр баззадыстӕм ошо залы изӕртӕм. Мӕ иу фӕкуыстам мӕ кӕфтытыл. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕсиди тынг. Нӕхи джах босӕттӕ кодтам ӕмӕ нӕхи джах равдыстам. Фӕлӕ ансамбль Сӕрмӕтӕн сӕйраг хорзӕх у ног фадӕттӕ йын кӕй фӕзынд, уый. Ацы ӕнтысты фӕстиуӕгӕн ансамблӕн фӕндаг байгом ӕхгӕд грантон конкурс Уӕлахиздзауты конкурс 2026-ы хайад райсынӕн, кӕцыйы призон фонд у милуан сомы. Ацы хъуыддаг хорз фадат у Хуссар Ирыстоны культурӕимӕ уӕрӕхдӕр аудиторийы базонгӕ кӕнынӕн. Косты Зӕринӕ, Косты Рауль, информацион рауагъд абон. Краснодары уагъдцӕуӕг гом турниры хайад райсынмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты дӕр фӕхонын. Уый нысанӕн нӕ республикӕмӕ радон хатт фӕуазӕг бильярдӕй дунейы зындгонд спортсментӕй сӕ иу Иосиф Абрамов. Уый банысан кодта нӕ бӕстӕйы хорз фадӕттӕ бильярдӕй архайын ӕмӕ профессионалон спортсментӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Бильярдӕй уӕрӕсейаг профессионалон хъазӕг Иосиф Абрамов у дунейы ӕнтыстджындӕр спортсментӕй сӕ иу. Уӕйнеры рӕстӕджы уазӕгуаты ис бильярдон клуб «Альянс-ы». Зынгонд спортсмен Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт не рцыд. Апрелы мӕйӕн бисы уӕйуыд Хуссар Ирыстоны президенты кубок рамбулыны сӕрыл бильярдӕй республикон турниры кадджын уазӕг. Фӕлӕ йӕ ерысты хайад райсын кӕй хъуыд, уый фӕстиуӕгӕн ӕй бахъуыд раздӕр ацӕуын. Я приезжал сюда недели три назад и пообещал, что если выиграю чемпионат мира, то вернусь сюда еще раз. Слово надо сдерживать, тем более, когда еще и люди приятные здесь. Я очень, очень хорошее впечатление в первый раз оставил здесь южноосетинский народ. И я с удовольствием сюда приехал. Здесь все как достопримечательность. Едешь с Владикавказа, когда по этой трассе смотришь на эти горы, на эти пейзажи, это вся Южная Осетия, это как достопримечательность. Хуссар Ирыстонмӕ бильярдӕй зындгонд хъазӕджы ӕрцыды нысӕнттӕй сӕ иу у Краснодары уагъдцӕуӕг гом турниры хайад райсынмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты дӕр фӕхонын. Уый уагъд цӕудзӕн фынддӕсӕмӕй ӕстдӕсӕм маймӕ. Ерысты хайад райсдзӕн нӕ командӕ, кӕцыйы сконды уыдзысты федерацийы ӕртӕ хуыздӕр хъазӕджы. Пообещал в тот раз, что кто здесь зайдет в тройку сильнейших. Вот у нас сейчас турнир будет, 1 000 000 рублей призовой фонд. С 15 по 18 мая трем спортсменам я лично там буду встречать. Взносами они не будут облагаться, их участие. Поэтому мы их ждем. Иосиф Абрамовимӕ иумӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты ӕфсымӕртӕ Цхуырбаты Бадила ӕмӕ Садул. Уыдон сты Дзауы районы Хслебы хъӕуӕй ацӕугӕ. Цхуырбаты Садул у бильярдӕй профессионалон хъазӕг, уый банысан кодта Хуссар Ирыстойнаг бильярдистты курдиат ӕмӕ сӕ цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн хорз уавӕртӕ кӕй ис, уый дӕр. Я точно знаю, что есть куда расти, потому что на самом деле мне не довелось увидеть игру. Ну, на том уровне вот сейчас поиграли, да, очень высокий уровень. Но самое главное не то, какой уровень, а то, какие условия для повышения уровня. И я реально говорю, что очень круто, что вот эти условия созданы. Мы будем сюда приглашать серьезных игроков, чтобы сюда приезжали люди для мастер-классов, жили здесь, делились своим мастерством. Бильярдӕй Хуссар Ирыстоны Федерацийы зӕрды ис фӕззӕджы республикӕйы егъау турнир ауадзын. Афтӕ ма фӕнд кӕнынц хайадисджыты географи рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ цӕгатирыстойнаг бильярдистты дӕр ӕрхонын. Мы здесь готовимся сейчас, советуемся с профессионалами. Шота Николаевич у нас профессионал, как проводить и что проводить, он знает, но тем не менее небольшая помощь в виде судей нам нужно будет в конце сентября, в октябре или в начале ноября, там посмотрим, как игроков будет. Сюда приедут очень титулованные игроки, как минимум еще пару чемпионов мира приедет, помимо Юсифа. Приедут очень титулованные, узнаваемые игроки в мире бильярда. Федерацийы сконды ныры рӕстӕджы ис 52 активон уӕнджы. Сӕ зӕрды ис ӕввахс рӕстӕджы федерацийы уӕнгтӕн турнир ауадзын. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ цӕсткъӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ цӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ цӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.